Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail wa lanabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfus was samarat wa basyyiris sabirin alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-azhar wa ashabil ahyar wa sallim tasliman katsira. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika arhamar rahimin. Dan untuk mengisi masa pada malam ini, saya ingin bersama-sama dengan tuan-tuan untuk membaca dan memahami satu hikmah daripada kitab Hikam yang berkaitan dengan bagaimana kita menghadapi ujian atau bala daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita semua sudah maklum bahawa setiap kita mesti diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ditimbakan berbagai jenis bala yang tak perlulah saya sebutkan. Mungkin tuan-tuan sendiri lebih banyak mengingat apa balak-balak yang telah tuan-tuan lalui. Kerana selagi kita hidup di dunia, memanglah kita digilirkan oleh Allah antara senang dan susah, balak dan rahmatnya. Apabila kita meninggal dunia, barulah bala itu berakhir di dunia ini. Cuma siksa kubur dan penderitaan di akhirat, kalau kita menjadi orang yang jahat, tetap kita akan hadapi. Dan penderitaan itu kita semua tahu lebih hebat, lebih dahsyat. Bagaimanapun tuan-tuan, berbagai asas yang boleh kita pegang untuk menghadapi bala ini. Pertama sekali, kalau kita bandingkan bala dengan rahmat yang Allah kurniakan kepada kita, bala itu adalah sedikit saja, kecil saja kalau dibanding rahmat. Rahmat itu terlalu banyak. Panjang hidup kita ini, bala itu sekali-sekali saja, walaupun dia tak putus-putus, dibanding dengan rahmat dan nikmat yang kita terima, maka bala itu sikit saja. Sebab itulah Allah SWT berfirman tadi, Bismillahirrahmanirrahim, wala nabluwannakum bisyai'in, nescaya kami akan timpakan balak ke atas kamu, bisyai'in, dengan sesuatu yang sedikit. Jadi balak yang ditimpakan oleh Allah ke atas kita dibanding dengan rahmat itu jauh banyaknya. Balak itu sikit saja. Tapi biasalah manusia, bila ditimpa balak, seolah-olah balak itulah yang kita harungi sepanjang hayat kita. Padahal datangnya balak itu sekali dan sekejap saja. Jadi oleh kerana kita tidak dapat memahami apakah makna balak dan kita tidak dapat menghadapinya, maka ramailah manusia yang ditimpakan balak
mereka tidak tertanggung dan mereka merasa berputus asa, semakin jauh daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Perkara kedua yang juga menjadi asas yang patut kita pegang dalam menghadapi bala daripada Allah Subhanahu wa taala ialah bahawa yang menimpakan bala itu ialah Allah. Allah juga yang memberi rahmat dan nikmat. Allah yang macam mana? Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Pemurah, Maha Bijaksana, Maha Mengetahui. Jadi apabila kita tahu bahawa Allah itu Maha Bijaksana, Maha Pengasih, Maha Penyayang, tentulah Allah tidak menimpakan bala yang benar-benar menyusahkan kita, walaupun pada zahirnya menyusahkan kita, tapi itulah pilihan Allah ikut ilmu dan kebijaksanaannya. Sebab itu orang tua selalu mengingatkan kita, dalam bala itu banyak nikmatnya, banyak hikmahnya. Itu berarti kita diajak supaya memandang Allah yang menimpakan bala. Sebab itulah Ibn Athilah dalam kitabnya Hikam, dia menyebutkan liyukhaffif alamal bala ilmuka bi anna Allah ta'ala wal mubli, untuk meringankan beban bala, penderitaan bala yang Allah timpakan ke atas kamu ialah kesedaran kamu bahawa yang menimpakan bala itu ialah Allah Subhanahu wa taala. Jadi Ibn Athilah mengajak kita supaya kita ingat bahawa yang menimpakan bala itu ialah Allah, dan Allah jugalah yang memberi rahmat kepada kita. Ini berarti tuan-tuan, bila kita menerima sesuatu bala kecil atau besar, kita janganlah pandang bala itu, janganlah pandang sebab-sebab yang mendatangkan bala itu, tapi hendaklah kita pandang Allah musabbibal asbab. Allah lah yang mendatangkan bala dan kesusahan. Ya, kita tidak boleh pandang sebab dan pandang musabbab, tapi hendaklah kita pandang Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu Ibn Athilah tadi menyebutkan ilmuka bi anna Allah Subhanahu wa taala wal mubli. Kepahaman kamu, kesedaran kamu bahawa Allah Subhanahu wa taala lah yang mendatangkan bala itu. Allah jugalah yang memberi rahmat dan nikmat ke atas kamu. Allah yang Maha Bijaksana, yang Maha Mengetahui, yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Kalau kita kata kita sayang pada anak kita, sebenarnya Allah sayang kepada kita ni melebihi sayangnya makhluk terhadap makhluk. Kita kata sayang pada anak kita, sebab itulah kita nak beri berbagai kebaikan, kemudahan pada anak-anak kita. Tapi sebenarnya Allah Subhanahu wa taala lebih lagi mengambil berat kebajikan kita daripada apa yang kita buat terhadap anak-anak kita. Tapi cuma kita tak tahu. Sebab itulah Ibn Athilah mengajak kita supaya kita sedar bahawa yang mendatangkan bala itu adalah Allah yang bersifat Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Bijaksana, Maha Mengetahui. Kerana itu dia tidak akan beri kepada kita, makhluknya yang disayangi, yang dicintai, sesuatu yang merugikan. Tentunya apa juga yang diberikan oleh Allah kepada kita semuanya baik. Tapi hendaklah kita memandang Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita memandang sebab,
dan musababnya, maka itu menjadi faktor yang menyebabkan kita tidak akan tertanggung keberatan, kesusahan, kepedihan barat tadi.